kwana na kwana kinga nko imukireria bare iguru ebirengo byekiseme asorogongo rwa Gusii kwa kwana asemoyega obweri tukori kiseme ase skuru ya secondary ya Bonyaora iyo gutoka imeye bunge ya Bonchari Kisii County omo director Bomas Purity Kirera nigo bono atebena nerebuya aborokiwa ababwa bose aborokiwa babeke omukia ase amasomabo chinga kiecho boigo nigo Purity abetega wakera ekuko emeroberio ya serikali eriyegendete gukora anene ase omoroberio bo bwagachi bwoshinyumba cha magori ainse igo banantete ko batebya abantu ba mintoga igakorubonyaoro tigatubwaterane twensipi buna abaiboli buna abana bare skuru n'abarimu erinde tokonya abana baito be skuru. And today, as the community is looking forward to empower you, I want to tell you girls and boys that you need to empower yourself first with the platform that you've been given. Empower yourself academically. And then there are those people who have made us to be here, but they empower you professionally and other ways. The aim is to ensure that mwaetire amatem. Nanda bantu babo nyaoro ntaete ko bairaneri ngambi ya mono. Asogo chaka initiative iga. Yani mwatoire emotisha gete na intuko ruse itogali to chaka asichuskuru chitali gokora na bali bagokora buya. We start this and continue the same to ensure omwana bwo Bonchari oksomire ochire they've gone out there to make us proud. Gima wakongire nimanye tembo kongete government ya Kenya kwanza igo ya promise tie bintu bitatu: bottom up, kazi ni kazi na pesa mfukoni. Bottom up ndogenderete, kazi ni kazi negenderete, ndogia tigaire zinini ni pesa mfukoni. No tigato mora yo itolibaga ama tukoiga gocha motu pesa itakuwa mfukoni. Ele buyako zere bobe tongangana abantu ba minto tojenge Bonchari yaito abarai bare birogo in whatever situation story ga kitokonya abarai. Let's